Muy buenas tardes a todos, espero que se encuentren bien, que Dios los bendiga. En este momento vamos a hablar de una pieza muy importante de nuestra computadora gaming, que lo es el teclado. El teclado es uno de los periferales que vamos a estar utilizando la mayor parte del tiempo en conjunto con nuestro mouse. Por lo tanto, tiene que ser lo más cómodo posible, ya que pues lo vamos a usar la mayor parte del tiempo. Y tiene que tener ciertas características para aquellos jugadores que juegan juegos competitivos. Los switch de la compañía Cherry se utilizan mucho en teclados. Antes se utilizaban en el teclado Logitech G710 Plus, que era mi teclado favorito. Y hasta ahora ha sido mi teclado favorito, pero pues ya ellos no lo fabrican. Teclados como Corsair también utilizan los Switch MX. Así que nada, sin más preámbulo, voy a comenzar. Así que vemos la caja de cómo llegó el teclado, bien sencillo. Lo vemos aquí. Ok. En este momento el teclado es rosita, ya que pues estoy planificando, si Dios quiere, hacerle un setup a mi esposa que sea bastante rosita. Obviamente, ¿verdad? Que combine. No va a ser 100% rosa, pero esperemos que sea lo más placentero para ella posible. Y pues me dijo que le gusta el rosa, así que pues rosa se va a ir. Así que estaba pensando qué teclados rosa conseguir y vi varios en internet, pero este me llamó la atención, ya que lo produce la misma compañía que produce los Switch, que yo siempre he visto como los mejores Switch. Claro, eso depende de la persona, preferencia personal realmente. Muy bien. Ok, se abre de esta forma. De primera impresión se ve bastante bien. Un teclado rosita, completamente rosita. Ya me está gustando la presentación. Miren este cable. El cable se ve grueso, no es un cable finito, es un cable, bueno, está entre grueso y finito prácticamente. He visto cables más finitos que estos, como los teclados del K120 de Logitech, pero este cable se ve robusto. Se ve bastante robusto, según la página del manufacturero, o por lo menos la de Amazon, discúlpenme. Según la página de Amazon, el teclado es aluminio, y según se puede ver, es aluminio. Se siente como aluminio. Se ve muy chulo, las teclas se ven muy bien. Se siente muy bien. Aluminio, no se siente de plástico. Atrás es aluminio también. La parte de abajo tiene esto para que no se resbale. Es un teclado de cable, así que pero entiendo que el cable se le puede sacar. Esa es la ventaja de esto. Vamos a ver. Por lo menos aparenta que se le puede sacar. No quiero tampoco dañarlo. Sí, el cable se le puede sacar. Está bastante firm in place, pero se le puede sacar. Miren aquí el puerto que usa. Es un puerto viejo, ya lo saben, es el puerto USB viejo, pero de todas formas puede usar otro cable. Esto se ve muy decente, verdaderamente. No parece un cable, literalmente no parece que el cable se le puede sacar, pero sí se le puede sacar. Tenemos aquí, estas piezas son para ponerle las rueditas que hacen que se nivele el teclado. Pero nada, tenemos aquí el manual. El manual no es nada ordinario, es todo gráfico. Así que cualquier cosa, el manual se busca por internet. Y tenemos las instrucciones, que es lo más importante. La caja no tiene más nada. Tiene esto así. Lo demás es pura caja. Así que esto fue lo que trajo el teclado. Todo esto. Esto debe ponerse en algún lugar.
Yo lo que estoy entendiendo es que aquí, si usted quiere utilizar esto para darle más altura, lo puede utilizar, lo reemplaza porque si se fijan aquí, no, no sé si hacerlo ahora, pero tiene como doble, inclusive no es doble, esto es uno. Ya, déjame quitárselo. Parece como que se puede quitar. Vamos a quitárselo. Que no quería. Ah, míralo aquí. Ok. Aquí está. Y aquí. Es que se ve tan bien que uno como que no quiere romperlo ni nada. Uno dice como que se romperá así, pero al parecer no se rompe. Simplemente está hecho para eso. Y colocamos esto, que es para que el teclado eh, tenga mayor inclinación. Como el segundo. Ok, ahora estamos inclinados. En teoría se le puede ajustar un poquito más si usted quiere más inclinado que otra cosa. Se le puede ajustar o se puede presionar. Así que es un poquito ajustable. Esto también es aluminio, eso se ve bastante decente. Ahora, ¿qué tipo de switch fue el que me conseguí? El Cherry MX Brown, entiendo que es un buen switch para hacer typing, ya que se siente, la actuación se siente. Se siente la actuación, se escucha decente, me gusta cómo se escucha. Me gusta cómo se escucha, entonces se escucha bien decente. Es un poco ruidoso, pero se oye muy bien. Realmente el spacebar es más ruidoso que las teclas, así que realmente no hace mucho ruido. Hay personas que les gusta hacer esto y que se oiga bien duro, pero por lo menos a mí no me gusta mucho y verdaderamente me gusta cómo suena. Se ve decente, se siente decente, las teclas se ven. Verdaderamente deberíamos verlo iluminado. Vamos a ver, voy a pasar ya mismito a la parte para conectarlo para que lo vean iluminado, ¿está bien? Pero me gusta cómo se ve. Tiene varios botones, no tiene teclas como el de Logitech. Los de Logitech tienen teclas aquí G1 a G6, donde se le pueden hacer varias funciones, macros, etcétera. Volumen menos, volumen más, quitar el brillo, aumentar, disminuir. Esto tengo que ver para qué es. Windows Lock, sí, esto está anunciado en la página de Amazon que tiene Windows Lock. Como que si presionas la tecla de Windows por accidente, pues no hace nada. Eso algunos teclados lo tienen. Lo demás es bastante estándar. Esto es bastante largo. Si lo abro, pues va a ser mucho más largo. Así que se ve decente. Se siente decente. Y no es que realmente lo puedo mover. Ah, esto no se veía, pero sí se ve el logo de Cherry ahí. Me gusta el teclado, verdaderamente. Ya me está gustando. Vamos a ver cómo se ve prendido. Muy bien, ahora tenemos una idea de cómo se ve el teclado conectado a la computadora. Verdaderamente tengo que buscar más información para saber si tiene Lightning customizable, pero en este momento lo que veo ahí se ve muy bien. Me gusta cómo se ve verdaderamente. Se ilumina no solamente las teclas, sino que también se ilumina la parte
donde no está la tecla, tiene también iluminación. Y en este momento tiene un efecto de rainbow. Yo me imagino, ¿verdad?, que debería poderse cambiar la iluminación con algún software de la computadora. Y tengo que ponerme a leer un poco para saber específicamente si tiene algún software específico. Pero verdaderamente me gusta cómo se ve. Eh, Se ve bien decente. Y acabo de verificar. Se le puede bajar la cantidad de iluminación. Se le puede eliminar la iluminación. Y se le puede poner la iluminación bien alta. Alta, bajita, alta y bajita. ¿Verdad? Presionando FN, función y las funciones que están arriba. ¿Está bien? Ah, bueno. Se puede cambiar el setting. En este momento tiene un color cambiando de color. En este momento tiene rojo sólido, rainbow sólido. Bueno, no tan sólido, pero sí un rainbow como... Tiene varios efectos. Nice. Tiene varios efectos. Si usted escoge el efecto que usted desee. Esto se ve muy decente, me gusta. Tiene varios efectos. Lo que me gusta del teclado es que tanto la... wow, cool. Haha, nice. Esto sí que se siente nice. Wow. Ok, esto está nice. Esto se ve nítido. Es como si el color saliera... Bueno, realmente el color sale desde la tecla que uno presiona. Y puede ver el efecto. Ok, vamos a cambiar el efecto a ver qué sale. Ok, este efecto es la tecla que uno presiona. Es la que se ilumina. Aquí está completamente blanco. Para los que prefieren el color blanco. No es un 100% blanco que uno diga pure white, porque se ve un poco azuloso. Las teclas de adentro se ven blancas, pero esto se ve como medio azul. Pero verdaderamente se ve bien. Y aquí se iluminan estas teclas. Se diferencian. Teclas tipo gamer. ¿Y qué más tenemos aquí? Y aquí regresamos a la normalidad, a como estaba el teclado originalmente. Recuerden el sonido del teclado. También lo tengo pareado con un teclado Logitech que es el G512, si no me equivoco, que se compró en Sam's Special Edition. G512 Special Edition, que es mi teclado que he estado usando usualmente. Y para que tengan una comparación de cómo se oye este versus el otro. Este se puede controlar la iluminación también, pero por el software de Logitech. Mientras que este pues no necesita software. Los dos son táctil. Este es el análogo al Brown. Este es GL táctil, análogo al Switch Brown. ¿Ven la diferencia en el sonido? A mi parecer este es más robusto, el de Cherry. Más robusto y como que se siente que es de calidad. No es que el Logitech no lo sea, porque me ha durado bastante tiempo. Entiendo que lo tengo desde hace 2 años aproximadamente y no me ha dado problemas. Buscando más en el manual que trajo el teclado, encontré esta página que contiene el Cherry Utility. El Cherry Utility es un software que se utiliza para controlar los perfiles de iluminación del teclado. Y no solamente hace eso, sino que hace varias cositas como añadir macros.
Una vez se baja el programa y se instala, se ve de esta forma, donde se contienen distintos perfiles de iluminación que se le pueden aplicar al teclado simplemente dándole clic. Cada perfil permite una serie de customizaciones que se pueden hacer, distintos colores que uno puede ponerle al perfil, al teclado. Uno puede añadir un perfil en caso de que uno quiera tener múltiples perfiles. Inclusive puede hacer algún efecto custom. Aquí sale un layout del teclado, lo que uno puede alterar. Y prácticamente, según he visto, uno puede alterar todas las teclas del teclado, sean de la función que sean. Se pueden alterar todas las teclas del teclado. Y no solamente eso, esto es solamente relacionado a la iluminación. Si nos vamos a las acciones, también permite crear una acción, y al crear una acción permite asignarle a cualquier tecla la siguiente acción. Por ejemplo, aquí yo quiero ponerle al botón de pausa la tecla Alt, porque sí, ¿verdad? Pues cada vez que presione el botón de pausa, el teclado va a hacer la función de Alt. De igual forma se puede añadir un macro, que es que uno hace un recording de la tecla. Por ejemplo, quiero que cada vez que yo presione esa tecla, el teclado haga Alt O. Y entonces Stop Recording, y cada vez que el teclado, uno presiona esa tecla, hace ese comando en ese orden específico. Uno puede, uno puede prácticamente poner, si uno quiere añadir un password, uno puede darle recording, póngale que quiero poner password. Y da stop recording. Y tiene fixed time aquí. Uno puede decir que las teclas las presione todas a la vez, que eso sería 0 milisegundos. Las presione con una separación de tiempo de 1 milisegundo, etcétera. Esto es bien útil cuando uno tiene que entrar a Windows con un password. Pues es bien útil. Simplemente pues uno dice como que voy a presionar esta tecla y ya se pone automáticamente el password en la computadora, y eso puede ahorrar tiempo. Tiene también para inclusive uno poner algún texto, por ejemplo, quiero poner algún párrafo o alguna línea de coding, ¿verdad? Para programación. Quiero poner exactamente que el teclado diga, me escriba siempre esto en este orden. Me lo escriba en este orden, con este comando específico. Y pues prácticamente el teclado va a escribir ese comando. Por ejemplo, yo le asigno a este texto, se lo asigno a la tecla de pausa, como ya había dicho previamente. Y lo pongo aquí, un suponer, ¿verdad? Y eso me escribe específicamente el texto que yo le puse. Y si lo quiero hacer múltiples veces, se le puede poner múltiples veces. ¿Está bien? O se le puede añadir una función que me abra Media Player cada vez que le pongo el pausa, play, pausa, stop. Las funciones son bien limitadas realmente. Browser Home sería para abrir el browser. Si le doy Browser Home, pues va a abrir el browser. Pero por lo menos en funciones no se pueden hacer muchas funciones como tal. No es como que puedes ponerle que te abra un juego. No puedes ponerle que te abra un juego. Es nice que tenga esas funciones aquí. Bueno, pues nada, amiguitos, eso sería todo por hoy. Espero que les haya gustado este video. Si a usted le gusta este video, espero, ¿verdad? Dele un like bien grande, por favor. Y espero, ¿verdad?, que todo le salga bien. Que Dios los bendiga un montón. Y aquí, Unboxing and Tech, a su servicio.